មកដល់ជីវិតហើយនឹង
ពីព្រោះរឿងអ្វីអ្វីវាមានអស់ហើយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធក៏ព្រះអង្គបានសម្ដែងប្រាប់អស់ហើយរហូតដល់តែសេចក្តីស្លាប់ហ្នឹងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបានធ្វើជាមេរៀនមួយឲ្យអ្នកចម្រើនកម្មដ្ឋានហ្នឹងរលឹកថាមរណានុស្សតិនៅក្នុងអនុស្សតិ10មានពុទ្ធានុស្សតិធម្មានុស្សតិសង្ឃានុស្សតិសីលានុស្សតិចាគានុស្សតិឧបសមានុស្សតិមរណានុស្សតិកាយកតាសតិនៅក្នុង10ហ្នឹងមានមួយព្រះអង្គឲ្យនឹករលឹកដល់សេចក្តីស្លាប់នឹងដូច្នេះការដែលនឹករលឹកនេះមិនចង្រៃទេតែជាការមានព្រៀបទៅលើមច្ចរាជឬថាយើងហ៊ានប្រឈមមុខនឹងសេចក្តីពិតនៃជីវិតដែលមកដល់នឹងហេតុអីបានជាព្រះអង្គឲ្យយើងមានមេរៀនមួយគឺការនឹករលឹកដល់សេចក្តីស្លាប់ថាមកអំពីយើងនឹងវាស្លាប់ដែរបើយើងមិនស្លាប់ព្រះអង្គចាំបាច់ឲ្យនឹកធ្វើអីនឹងនេះដូចថាសង្គមបច្ចុប្បន្ននេះបច្ចុប្បន្ននេះដូចគេមានរោគអីនឹងរោគដែលមើលមិនជាអញ្ចឹងយើងត្រូវទៅស្គាល់ថារោគហ្នឹងវាសាហាវយ៉ាងនេះយ៉ាងនោះទើបយើងខ្លាចយើងជៀសវាងអញ្ចឹងហើយយ៉ាងណាសេចក្តីស្លាប់នេះគឺជារឿងដែលសត្វលោកខ្លាចគ្រប់គ្នាហើយដើម្បីកាត់បន្ថយនៅការខ្លាចហ្នឹងក៏ដើម្បីស្គាល់សេចក្តីស្លាប់ហ្នឹងឲ្យកាន់តែគៀកឡើងនឹងឯងអាហ្នឹងធៀបឧបមាចេះឧបមាថាក្មេងម្នាក់កាលដែលនៅពីតូចពេលដែលយំឡើងម្ដាយនឹងក៏ឈរក៏ហក់ថាណាអូនឯងយំមកតិចតាពុកមាត់សម្បូមនឹងមកគ្រាវឥឡូវហ្នឹងនេះវាឃើញលោកតាដោះពុកមាត់សម្បូមអញ្ចឹងទៅវាស្មានតែយៈហើយវាស្មានតែមនុស្សអីគួរឲ្យខ្លាចវាឈប់យំហ่ะវាមិននឹកស្មានថាជាមនុស្សធម្មតាហើយដល់ទៅក្មេងនឹងឯងវាកាន់តែធំទៅធំទៅទាំងដែលខ្លួនវាពេញរូបពេញរាងមានពុកមាត់ដែរក៏វាឈប់ខ្លាចលោកតាសមោមនឹងហើយមកពីអីមកពីក្មេងនឹងឯងបានដឹងច្បាស់ថានោះជាមនុស្សគ្រាន់តែដោះពឹកមាត់យ៉ាងណាមិញការដែលយើងបានដឹងអំពីសេចក្តីស្លាប់នេះដោយពិតប្រាកដថាជារបស់មួយដែលកើតឡើងអាស្រ័យនឹងការកើតហើយក៏ឃើញថាជារបស់ធម្មតាត្រង់ដែលធម្មតានឹងហើយដែលយើងមិនសូវមានសេចក្តីសោកកន្ទក់កន្ទិញការដែលយើងមានសេចក្តីសោកចំពោះសេចក្តីស្លាប់មកអំពីយើងចេះតែបែងចែករបស់កើតនិងរបស់ស្លាប់ឲ្យខុសគ្នាគឺថាកើតផ្សេងស្លាប់ផ្សេងតាមពិតកើតនិងស្លាប់ជារបស់តែមួយជារបស់ស្ថិតនៅក្នុងខ្សែតែមួយទេมันខុសអ្វីអំពីការដែលយើងកាន់ដុំថ្មមួយចោលទៅលើអាកាសនឹងហើយដុំថ្មនោះក៏ត្រូវតែធ្លាក់មកវិញទោះថាដុំថ្មនោះដុំថ្មណាគឺដុំថ្មតដែលនឹងកាលណាបើត្រូវចោលឡើងហើយវាត្រូវតែធ្លាក់មកវិញវាជារឿងធម្មតានឹងកើតនឹងស្លាប់វាជារបស់តែមួយដូចពពុះទឹកចឹងប៉ោងនឹងបែកជារបស់តែមួយនឹងមិនមែនជារបស់ពីរផ្សេងគ្នាឡើយណានៅក្នុងប្រធានហ្នឹងព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងនៅក្នុងជីវិតនេះជាក្លឹមធัวមួយដែលគួរដល់ការពិចារណារោគសារៈរោគក្លឹមសារក្នុងរូបរាងកាយនេះវាអត់មានដែលញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទបានស្ដាប់នៅភិក្ខុសាមណេរនឹងបានស្វាធ្យាយថាធัวបានសុគលសតេជធัวល្អល្អហើយព្រះអរហន្តទាំងឡាយដោយសារធัวទាំងអស់នឹងបានរួចចាកអំពីសេចក្តីទុក្ខដូចជាមានពាក្យថាភេនុបិណ្ឌូបមាងរូបੰវេទនាពពលោបមាមេរីចិសោបមាកាមាសញ្ញាកតលោបមានឹងមេយុបមញ្ចវិញ្ញាណំទេសិតាតិច្ចពន្ធុនីរូបមានសេចក្តីប្រៀបធៀបនឹងដុំនៃពពុះទឹកនៅក្នុងរូបរាងកាយយើងនឹងបែងដោយសន្តានមាន5មានរូបវេទនាសញ្ញាសង្ខារវិញ្ញាណណាហើយនៅក្នុងបណ្ដាទាំង5ហ្នឹងរូបជាសភាពមិនដឹងណារូបមានជាសភាពមិនដឹងទេមានលក្ខណៈបែកធ្លាយចឹងបានជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធហ្នឹងឧបមាដូចពពុះទឹកណាពពុះទឹកហ្នឹងកាលណាបើវាប៉ោងឡើងណាប៉ោងឡើងមានស្ថានដូចជាចានឬក៏ដូចជាជួងចឹងប៉ោងមូលមូលគួរតែអាចដើម្បីយកទៅប្រើការបានប៉ុន្តែសភាពពិតពពុះទឹកនឹង
ตุนเชียนะพอยนะพองมันบานปนแมนพองก็เติร์ดเตะใบเตะเวงนั่งรูปเรียงกายยืนก็โดยที่อันจังได้เมียนเละขณะใบคลีโดยกระดาวเปย์มันบานติดเจียเปย์มันบานเนี่ยเวทเติร์ดเตะวิเนียเติร์ดเตะอันตรายป่าระบอรังติงจิงเชียมจิงตุกจิงคลังมาจีระบอมันละอส่งใบเตะมันบานดักดาวดาวสตราวุฒิอย่างนั้นคนไทยอ้อยแต่เมียนรุ่นเชียงเมาสตีระบบมันละอ้อตามเนตามติดเจียตามจมูกตามได้ตามไอ้นั้นมันได้ละใบถ่าเชียงปีหมดเมาคือโยตัดเฟอร์เครื่องกระโอ้เชียงปีจมูกยิ่งมาแชดเมาคือโยตัดเฟอร์ตึกอ๊อฟเวียนได้เมียนเต้รูปเรียงกายยืนนั่งมองปีไอ้ทำมองปีเวียนเมียนระบบมันแซดในขังขนมไอ้กาแบบโปรนี่อันปีสิได้มันสะอาดอย่างนี้ยื่นได้สละลังครูนั่งยื่นสนับมันโจเล่นั่งยื่นมันโจจัดทัวประอังเต้ทัวประอังไอ้แต่เดียวแต่รูปเรียงกายนั่งมันสะสาวซอสะสาวประอังสะสาวได้แต่อันนี้ส่องบนบานรูปละอ้อบนแต่ละอ้อสำหรับกาได้เป็นชัดนั่งละอ้อสำหรับกาได้เป็นเจ็ดพระสมัยสามพุทธก็ประองเมียนรูปละอ้อได้ขนมหลกนี่อดเมียนเนี่ยนะรูปละอ้อโดยประองเต้บานในเย็นปีสบายจะบอกประองนั่งไอ้มันได้จบทุลีมากรอบเอ้นั่งขายมันได้เมียนติดจบนั่งประองเนี่ยเตอสะอาดเชียงยืนปนนาเตอยืนกรุบเนี้ยแค่มวยติดดอกขายเตอมวยติดนั่งขายทุลีหาหม้อจบมันบานจูดมันบานลุกเลี้ยงปนเต้สัจสบายจะบอกพระสมัยสัมพุทธอดเมียนจอบถุลีเต้นั่งตาหล่อโล่งสะอาดอย่างนาหนังไทยบ้านในเยี่ยมปีสมเลยอังนับประกอบไปอังผมใบสมเลยแน่นสมเลยรุ่มโป้งสมเลยสรวยปีรั่วกล้วยสะดับมันซ้อมันสะอาดเชี่ยสมเลยได้เชื่อบักมันปลันไอเทสสำเร็จระบบพระสมัยสามปุตนั้นไอปีน่ะรูปเรียงพระองค์นั้นสะอาดอ่ะคนแต่สรบเมาสรบเมาพระองค์กรันแต่โพลอันที่ส่องระบบบนได้ไปจัดตั้งใจหน่อยบานอย่างนั้นแต่รูปสาระรูปคลำแทกนองรูปเรียงกายมันเบียนเลยกรันแต่วิญญาณกรันแต่เนี่ยมาโทษได้เจียกเรื่องดังเคลียจะกายนิการนะกายนี้ก็เติร์ดแต่โดยที่องค์กดออกนั่งโดยที่องค์กดออกในขนมประเกียร์ทำมวยเทียบได้ในยี่องปีรูปนี้พระองค์ตรัสสัมไดจีมวยนั่งโปเตกวดตะเตสเทระได้จีปเทระมวยองเมียนอปีตตำบ่าวปิงคลวนพระองค์ตรัสสัมไดถ่าอาเจรังเวตยังกายยาวปะทวังอธิเสสเตชดโทอาเปตะเวียนเนาในรัฐแห่งเวกลึงแกรังกายนี้มันนอยู่ผลแมนไล่แต่เมียนเวียนตื้อประเฮยเจียกายคือเกบบบังเฉลก่อนหนึ่งได้สังกัดในเลอแผ่นใดโดยเจียงกวดออกรอประยาวเมียนเปียถักกายนี้นึงเหยียดยมกรมสตือสำลังกายไอหน้ากายยืนนั่งนะกายยืนมันแน่มันแน่นั่งรูปเรียงกายยืนมันแน่มันแน่นั่งยืนสนับประตูนั่งกลมกลมตกประตูนั่งอ่อยง่ายปีขนมครูนยืนยังกายยาวเวทยังกายยาวเวทตัดเอาเนาะกายยาวรีกายยังนี่ในจ้าเวมันเตียนนั่งหน่อยหอยเมียนอุเตียนจังนะก็เอาอุเตียนถ้าเอาเนาะกายนี่มันเตียนสักแล้วจีเรื่องยังเนี่ยสมาร์ได้เปียแต่กายนี่นั่งคือมันเม้นสำหรับแต่โปแต่ปวดแต่แต่สุดเทให้หรือถ้ามันเหม็นสำหรับแต่เปรียสมาสามปวดเทให้ก็มันเหม็นสำหรับเนี่ยในการพุทธศาสนาแต่มายางโนเทเนี่ยมันการพุทธศาสนาก็กลายนึงอัตตีมันจังไหนนั่งเปรียทัวร์บอกเปรียดเมนประเพียคือท่อมาเจียดท่อมาเจียดคือเอาไว้ในการล้างพุทธปัจจัยสมเหตุสมผลให้มันเหม็นสำได้สำหรับแต่เนี่ยการประพุทธศาสนาเทสำหรับสัตว์โลกต่างอ้อหนึ่งเกียรติแห่งพระองค์สมัยใดทัวร์แห่งอันนี้จะตาทัวร์นี้มันเหม็นจะทัวร์สำหรับ
nẹt sọc tại mùi mùi tê mình bên chỉ thua sầm rạp nị cung tại mùi mùi tê rư nàng thay chỉ thua sầm rạp bạc cụ trở cô la ấy ớt ấy nàng bịa cả cao chắc chư sạp đi nẹt mình có rốt bốt sạch na có thể ngọt đôi khía tầng ớt ở miền việt bằng thà mình sạp thua bỏ ông hay mình căn sạch na bỏ ông ấy sạp để rùi thì ngọt về ớt miền nàng chẳng này hay ớt miền rơ rơ chiệt ni sạch nô ấy tê thua bỏ bỏ ông nâng tu tư tầng ớt chỉ thơm mà đa rồi bỏ rồi bỏ na để miền cà cá cứ rồi bỏ nốt tay để miền cà bay phía từ bên chiệt thơm mà đa nàng dân pra bà nhà phần tịch tới có tí cha rồi nà khơi nhớ rương cà cá nâng cà rồi luật đôi chìa bà phục tức để bà ông bịp thiệp chẳng nâng cà nà cá cứ trao tệ bài khlê bà phục tức để cà thay mình bái mình mới anh xong lời nâng thấy người cài nâng có đôi khiên chẳng đấy tăng nơi sập ngày nế cứ ạ sài miên vinh nhiên miên vinh nhiên chỉ cứ đường đăng nâng cà nà vinh nhiên à dụ lương thiệt sập hiệp cà đau nâng chính bác bị rụp riêng cài này hỡi có rồi mình đòi nơi sập hiếp mình cua nâng tục ra ở nơi lớp tết xâm bài bàn tê nâng xung bây tệ bọn phô ôn con chào sạch nhiệt nâng ở lây phần na phần tài rụp nâng xung bây tệ ở lây dàng na có mình ai tầm bây tục ra nơi lớp tết xâm bài bàn lái phương việc trâu tệ xôi trâu ta rồi lùi trâu tệ bài kia ra ca ở quay mình bàn nông ạc ni bà kia thá ạc ta gặp thá quần vô lạc bố rõ mình nè, đã đau được nông trì Phật Na đầm bây rốt chơ một vơ cương tốt và xâm bà rẹt chẳng lấy cứ đầm bên tay tự dục chơ đã lỡ trong na để xoay trong na để bà hóng tay tự cạp chân nâng, cạp chân chỉ là bọc bà ca mình cạp nâng cạp chân nha cạp chân của bọc cháu nông trì ở xa đai ấy ấy vô chơ đã lỡ nâng vô một vơ rồi bọc bà nè đã tây phong từng phương đây kì tây cao tiết kể khơi nó chơi đại kê cả vật chào nó có kê mình vô mà thuở ấy cả kê xoay như rốt xong bay tới chơi đại tây mình toàn rùng lung chạc đam cả đai có kê mình sọc chật vô chơi xoay chơi rồi lui chơi bà hồng khăn ông nâng đai kê sọc chất từ cắp vô chơi thầm ấy tầm bay một bà cả nâng phân tái chơi đại kê cắp chào nó bà xin chỉ kê miên bầm non đầm bay nâng bà có cung nâu bà bán vô một cách thơ chỉ chơi vô mà thôi chỉ ốc đất có nấu bà bàn phần tay riêng cây rồi bỏ dường đi ca bởi vì nhiên trên cha hai vừa ăn chiên tổng quạt chơi để cây bọc trao nấu từ tiết hai năm vừa ăn đó là phần nặng trong tổng quạt chơi cây cầu bọc trao bên tay cây cầu vô mà tục đại bài tre cái bài ấy rồi lui tới chỉ chi rư thà một thôi chỉ trung trọt chơi một thôi chỉ cầm nò là kê anh chân tới ban ai dân này ruột riêng cai dân mình nè để không thon tăng tới bị tội tăng nhiệt nhiều mà miền này nè vô mà phần tết muối cùng nay này ruột riêng cai dân vô từ first April thế vì ọt miền tôi thì so nè ọt miền đấy mà ở thì họ đặt sai coi dân club vẽ cái ai vô ban tại ở đọ vô sọ dân vô từ cron vẽ đọ vô mình dân vô từ first sai co vẽ đời chúng ta khơi như nó chúng ta khơi thì na vô mình vô tật phơ bật tông sai co ở chau cầm ở khai miền tây kỳ rất để khai năng an năng lý mình mới chỉ ca bằng áp tê tham nó có về đôi khi anh chẳng đấy mình men tha ở tình nhiệt nhau mình nè năng nở ruột nó chỉ cái rọp an khi anh chẳng ai chỉ để squat khi anh chỉ để thai khi anh chẳng phần tay để slap ấy chỉ pe để off cam mà sét pe năm chỉ vật trả cài già cái đấy slap ắt miền nẹt trâu ca tại mạch chửa miền mình dục chul ắt miền lệch lên thả nẹt ni nẹt nu miền ôp cả rạ dạng ni dạng nu rứ có khuôn dương năng ai rụp nó rụp dương năng bệ sa ma sam put sam đay đòi ở đây cả ba đại gia dòng pi tô này rụp năng chơi nè năng chỉ mua thả nẹt lên là bệnh rụp bên cai dương năng về lên là bệnh lên là bệnh nằng dương phần lòng dương ở bên sờ lanh ở dương sờ lanh bia tôi thẹn non bia tôi để nam một biên biên ru dương nằng bán để sốc chật vây kê ở từ khuôn ai nằng bán sốc sốc chật biên biên kê đầm bay vô ba vô mà đạn không sờ nào là chật cái đấy việt phơ là bệnh chẳng à ru riêng cài nằng à nằng đầm bay trái khuôn ai sốc chật sầm lạp kê ở nằng mau bị ru nằng bên lên là bệnh ở dương sờ lanh bia chẳng phần này dương mình đắng tì bằng phật trâu rong tục khởi về tình yêu đời xa rụp nè ảnh tì bằng phật rụp nè chia ạ cắt tình yêu đọc rầy lên nâng nâng nông lục nè ạ cắt tình yêu chiên kết miền ấy chiên rụp dân nâng thế
mơ nhật nhóm phật làng dân trọc làng càng nghe để trời phơ môn đầm bốn cứ xâm át rô nè nòm rô đời lục mốc đọc mình xâm át riêng cài nâng nâng xung bay thì dân chọc càng nghe chỉnh châm mai ơi chỉnh châm côn của phôn ấy giang na càng nghe đây là quân giang mấy tay mình đây lục mốc mà đòn lục mốc này nè lục mốc luôn ai nâng xâm át rô luôn ai nâng mũi tức xâm át chư bình tích bình tui xoay xoay như rô thân đầm bay ở rô nâng chia tử bằng tay ti bằng phật rụp ní vì ọt đăng dân xà lanh tê ọt đăng thầy dân không thân nạ thân bê dân nà tê mới nhận nhóm chạc chà ên chân không thân nông thân nông ấy rụp chẳng chân à mến tê tài rụp nâng vì ọt xà đạp dân ấy vì nông dân ở chẳng chân ở dân lùng ba ở dân lùng ba không ca mơ ca xà đạp rồi hốt tôi thì ti bằng phật vì trái tệ bài kia và đại chân nâng bị tiên rụp băng rụp ní miền ca trốt trôm krom kìa hơi nâng cầm kia hay nát nhận nhôm cột kia nâng mà nó có cầm kia đấy mình bên thì nhận nhôm để biết là cầm kia cứ cầm kia tăng từ bị cao mau mà lên việc cầm mà đo mình tách tớ bây mình chun giấc mà oi cha đo phần năng nâng mình tớ để cầm mà lâu năng ngày nãy việc cầm tăng bị cao mau mà lên đại chúng một hàng và đại chân là bị tiếng rô phang nâng rô kẹt nứt then chỉ ti phải chung trong nơi rô rô cha nè nó không rô riêng cái này rô bình dây mạch dây ấy tên dây ta mà prun môi nông phu nâng sân ta hộp bài một chỗ nâng đừng prun ấy prun cho các phun xây xây ở viên lập viên phính ta phu nâng hãy bật nông cầm phi vì sao thầm mẹ thạc nông nông mà rụp riêng cai dân miên đồng cấu bạch sắp trọc cô rụp cai dân mà nét nó miên đồng cấu bạch sắp vô nè đồng cấu bạch sắp vô dây chẳng sân ta mình chưa phỏng nè bơ mình chưa nhận nhôm chăm bơ mình ốp slap ấy mình chăm bách ở rồi bay nhỉ túc bách ở chết có cung miên tầng câu trên màu đà nằng tầng câu sức để độc rôm phiêu phiêu tí đó nằng mình chăm bách đó là slap hay miên rồi tụ bay về ca tầng câu thế nè xung bay để bách cùng ôi xây chôn sao có cung miên tầng câu đà ôi ta rồi lùi nằng tầng câu để về nâu nông luôn slap nằng vừa ri luôn vừa thôn tơ si sạch nằng ảnh nàng thấy lô bình chạy thả từng câu nâng nơi nè khá từng câu nâng anh nâu pinh tiền rụt riêng cài dân xong bây tế sọ cầm miên từng câu bố hát đôi chân bán chưa sọ nâng sọ nâng sọ từng câu nà đá sài nâng sọ viên nâu nâng sọ nâng viên bình to bụi bông vung tà cô viên nâng sọ nâng tơ từng câu nà để nâu nâng sọ bay cơ bình to bụi bông vung tà cô viên nâng sọ bay từng câu nà để sài nâng sạch cơ bình to bụi bông vung tà cô nâng sạch nông chiêm cầm miên từng câu nông sọ sài nông khua không say say mà sọc nó sẽ tìm tầng cầu tầng ọ nâng thấy lúc mình chạy thả nâu phê đại dân mình xua luôn cứ đôi ẩm nay đồng cầu tầng ọ nâng cầm rào nâng ở đang bởi vì chia sẻ hát thầm mê rô có ná mê rô rư cầm mê bạc tử ri rư cầm nẹ nghe chùm lo mê rô nâng nâng ấy sẽ tìm phụ tầng cầu nó không riêng cài nị nâng tầy rô môi nâng à cắt tình yêu ná vì ọt đăng thầy dân sẽ lành về dân nà thì bầm phốt trừ rụp này ai nó mà dân đoàn nó sẽ đầy slap đời xa ca sẽ lãnh rụp nâng nâng thầy rụp nâng rụp ná rụp nhận nhôm nâng ai mình bên xâm rạp theo ba sẽ ca niềm mùi tê nâng quạt thầy lâu nít quạt xâm rạp không mà chúc phần tế bởi dân slap có dân thì cha là nạ ban thả hạ bị đôi chìa quạt công phung phạp dân thả nè bọn phụ ôn côn trao tầng ọ hai ná cả slap ní mình thì nhóm đấy nè tầng ọ này có slap đôi nhóm chẳng đấy hành tịch tiết slap đôi nhóm chẳng nâng nâng bị dân chơi bị cha rồi ná hạ bị đôi chìa quật cầm phong phạt dân chẳng thà cả slap ní mình slap để nhóm ấy nè tầng ọ này nó có slap đây còn để nhóm slap môn nè rồi cho nên nè tầng ọ này đây mình toàn slap nâng miền chỉ vất prang prai ná thờ phơ bôn phơ tiên nâng ở ban toàn để kêu mình toàn slap cả slap ọ sức phơ bôn ơi nâng cầm ơi sẽ đại cao ấy nó nhận nhóm nơi miền này miền thì chia miền chậm mọc miền đạt miền cài miền cầm lang và lang nâng ấy cứ trao tại phơi ơi hơi ca để phơi sẽ đây là ó nâng phơi ơi hơi chăm ngày sẽ ai túc chất chỉ vật ni ọt bàn tê xung bay thì dân kịch hạt ngày sẽ ai chăm phơi sẽ đây là ó và ông thần đấy thay dứt á kịch chân du á phẩm ma tê chơi túc chất tê túc chất thay chỉ vật nâng rùa đọt ngày sẽ ai tê túc chất mình bàn tê sầm ran dục ni clock co slap co mình đăng nằng chọc co vấp slap co mình đăng chi mô tô từ bên lan bốc slap co mình đăng thế đấy dân miền Israel lời chỉ vật dân mình tịch đôi lớn tiền chẳng mới lột bạch toàn ho hoảng
đốt mây nó cho bọt tới rồi lột bạc chi vật chứ mình khó bị lên tiền thế năng cùng tục chặt ấy vợ ông sầm đai thà vì ác cắt thì nhu nè chi vật nè ruột nè bởi vì ác cắt thì nhu chẳng chia rồi bọt mũi để dân mình cọp bay nơi nẹp nết chỉ mũi nằng về thế năng còn ta sầm rạp dân để dân sầm lạnh chi vật nè nhận nhóm sầm lạnh nhá năng sầm lạnh ấy ở sma nằm ruột dân năng vợ ông có sầm đai đai thà nát thế át tạ sầm ăn pe mang sát lốp mình miên sờ lạnh ấy mà nâng sờ lạnh luôn lai sầm bay tới sờ lạnh bập bôn sờ lạnh bắp đây sờ lạnh côn sờ lạnh chao trop sầm ba đây sập cứ đầm bay ở luôn ai nâng ban sập bay pro ca sờ lạnh nâng đai sầm bay tới sờ lạnh côn nẹt clap pole thả sọc chặt slap đây xa côn anh nâng côn mông pi trong ngôi rọ bò đây luôn ai sờ lạnh nâng ban sợi đây sọc có đầm bay luôn ai đai nâng với ở miên sờ lạnh nẹt na clang chiêng sờ lạnh luôn thế nâng con tay tình tâm khi nên nâng bật thua nâng bảo ông thần đại thà nát thế khăn thế sẽ mà tục hạ tục na na mà nâng khăn cứ khôn ai nâng mình miền nâng tục na na mà nâng chỉ vật nấy mình miền ấy sát thế sát lúc sờ lạnh chỉ vật nấy chiêng ở bay ở bay chẳng ở nên nghe đời dịch đây mình đăng là ba sát lâu nâng chân đấy công thể miền chỉ vật nấy miền rừng rồi vô mà bị nã nhận nhom rừng rồi vô rừng khoai khoai rừng chư rừng lâm bạ rừng cái đây cái đâm ấy sai chúng ca cô cái bay ấy sọc rộp nâng bà sân chia mình miền chỉ vật nấy tế ta miền tục mà bị nã nằng thế đấy thì đây tục sạch ngày nấy mình chẳng bạch đo thì chư ấy xung bay tại bật lang khọc lang lục một hai bị xa nấy tết bị xa nùng tết chôn bọc quân bọt trường tội bọt trường thùng rồi thì ngày bởi dân kinh nó là vô sầm bao mất cây ca nữa phần tai dân về tư chuyển nhiên ông thầy hay về tư tình chân thầy hay giờ đang thà được cách ca nó về cua ở thôn như dạng nè bởi dân kịch tới cua ở thôn mềm tua tay cặp bè nó là vô lôi mà ngày rồi tới bây snap thua sân ta mình bán á ấy nơi thai chỉ vật đang đằng côn dân mày tử đối với cả ruột này cứ tầm bấy ở ban phải giao nhá mình men ruột trăm tài ruột hè ruột đầm bay ruột ruột sọc này cứ chỉ sọc chắc chư sạp nằm sọc cha chư slap nâng cứ chỉ sọc để miên chào nộp nông bẹt vì nấy nè ở đây giờ vì nấy cha chư slap cứ chỉ chào ấy hãy ba cổ sáu cứ chỉ chào nộp nông ở đây giờ vì nấy nè nằng dân cột kia bà sân chỉ khơi chào một lần tè sầm bài dân mình ai chọn cùi mơ tu rồi tu dân mình ai chọn cùi snap chùm riêng dân mình ai chọn cùi xa son chỉ chơi pini pino đòi sẽ đây sập bài bàn lai bà sân chỉ lưu tầm đăng thả trâu một lon chích tiệt dân hời dân rồi mấy tục thuê răng thuê rốt rồi bóc cà phê nâng nâng trâu khẳng cầu dân ai cà phê ban rốt ruồi thấy ai đăng có ai bàn khạc phòng đề tại chào nơi nông ruột đèn cài đấy cứ chào chắc chào chư chào sập một lùi rồi ngày để dân sẽ lãnh phép không ai na nâng còn tay chào chắc lùi ở hoàn miền sao lệ nâng mới nhận dòng quỳ một mà ấy nâng mới miền nơi không ai để chắc thì lùi vô ở hải nâng đừng thấy ở miền cũng lo na một lùi chứ cứ chắc lùi vô miền thà đó thì miền ở đây bàn chắc ấy bờ thà miền ở đây bàn chắc nâng bàn thà chúng ta pro lùi con tên này ở miền tây cha đây nọ nâng mình chào cha cha lui gió ha ngọt miền tục ấy bên tây bên tuổi tê nâng mấy cái dân mình rồi cầm phơi bàn nhà chào cha nâng họ nè mấy cái mình cà phê bật phê cầm ơi chào cha chồi phong mấy cái cà phê để chào khẳng cầu nên dây dân bên dây lên đấy đầm bay nhận ông cha nào mới nè ấy để thay chào cha chồi mà lui bên nâng lên bên mồm đấy cái cha cái cha tôi cho cầm ơi tôi chư vì sẽ đập dân à cái này cha chôn mau hãy phụ mẹ cháu cứ chư nó này phụ mẹ cha cứ chư nó này việt nam phụ mẹ về màu tiền nằng máu và thèm hơi thèm tiết thèm hơi thèm tiết nằng thèm hơi thèm tiết ban cái khơi thầy dân về tro men tên cái bòi đại vô sầm lạnh cái mùi tiền máu cứ mò ra lại cứ sẽ đây slap một cách chỉ vật bọt bạn ốt hàng xã đã nằng kia cha mẹ